Witamy ponownie w Four Wheel Build. Tak, teraz ty mówisz. Jedziemy na żywca. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wałem, ponieważ jak wiecie drży strasznie auto podczas przyspieszania. Tam będzie na filmiku, zobaczycie jak to słychać. Właśnie, ruszmy może na przejażdżkę, żeby wszystkim pokazać jak to w ogóle wygląda. Jak to się objawia, takie drżenie, ale nie jest to przyjemne. Nie jest przyjemne, także zajmiemy się wymianą tego. Dziękujemy wszystkim subskrybującym za wasze wsparcie na naszym kanale na YouTubie. Jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, motywuje to nas do dalszej pracy nad tym kanałem, żebyśmy się rozwijali, żebyśmy skończyli ten fajny projekt, a także przeszukali nowe i bardzo ciekawe auta dla was. Także na dziś ruszajmy, bierzmy się do roboty. No dobrze, to teraz weźmiemy was na przejażdżkę BM-ką, żebyście zobaczyli jaki problem właśnie mamy z tym drżeniem i dlaczego będziemy podchodzili do wymiany części dzisiaj na wale. Miłosz, także możesz nam pokazać? No czuć, i powiem szczerze tak, że siedzę z tyłu i czuć drganie pod moim tyłkiem. Może powiem lepiej. No, ile mamy obrotów, Miłosz? 2000. I to problem się zaczyna od 2000 i ciągnie przez całą do 6, 5, 6 do 4000 i później puszcza. Aha. No ale ewidentnie problem jest gdzieś tutaj z tyłu przy dyferencjał. Co to jest tyle? Przy dyferencjale. Nie, także trzeba będzie to zerknąć na wał, zobaczyć podporę wału. Elastyczny, właśnie. Także podejdziemy do tego, wymienimy to i zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight, unknown brain in mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, see me flying, never drop down, smoking high, I am not round. To teraz, żeby ściągnąć ten wał, musimy zacząć od ściągnięcia wydechu. Wydech musi zejść, żeby dać nam miejsce na zdjęcie tej osłony termicznej. Jak już ta osłona zejdzie, to tam, jak widzicie, gdzieś tam się kryje wał. No i właśnie tam musimy się tym zająć. Tutaj mamy, nie wiem czy tam zobaczycie, tam jest ta podpora wału. Nie wiem czy to dobrze zobaczycie. Tam jest podpora wału. No to co? Trzeba się wziąć do roboty. Yeah, feel the impact. Yeah, break it open, leaving nothing intact. Hey yo, you been hacked. You're safe hiding, but I found it, homie, been cracked. O. I wydech opuszczony. To co, Miłosz, wyciągamy? Dobra, udało nam się zdemontować wydech. Teraz zajmiemy się zdjęciem wygłuszenia osłony tutaj tej termo. Mamy kilka śrubeczek, dziesiątek, także dwie tu, dwie chyba tu na środku i dwie na końcu, także zabieramy się do roboty. Trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord, oh how I'm living.
Chciałem pokazać, że amortyzatory w tym aucie mamy konkretne Bilstein czy Bilstein. Nadają się. Tutaj podporowała taka troszeczkę oklepana, tak trochę skruszała. Generalnie chyba się wydaje do wymiany. Nieść auto jeszcze wyżej, żeby przednie koła się podniosły i tylnie też, żeby można było okręcić wałem, aby ułatwić sobie go zdjęcie. No teraz jest gitara. Teraz możemy okręcić i mamy dostęp do wszystkich śrub. Właśnie, jak widzicie, tu są takie śruby, do których no z góry było ciężko dojść. Także teraz mamy podniesione auto, niektóre koła pozdejmowane, żeby wał można było okręcić i jedziemy dalej. Odkręcamy przegub elastyczny. To jest wał, który wchodzi do... No to jest chyba napęd tego X-Drive'a, nie? Tak. Napędu X-Drive'a tam z przodu wchodzi. To co, no to teraz zajmujemy się już podporą wału. Odkręcimy to, no i teoretycznie wał powinien wyjść. No to ruszajmy. I po morderczej walce wał jest nas. Zapiekło się przy stronie mostu i było ciężko do zdjęcia, ale no musieliśmy popukać i w końcu wał jest nasz. Także idziemy teraz może na zewnątrz, sobie zajrzymy do tej podpory, tego przygubu i zobaczymy, w jakim to jest stanie i no, zaczniemy się za wymianę. Jak widzicie, tutaj nasza podpora z łożyskiem jest w nie najlepszym stanie, także na pewno nie pomagała w tym całym problemie, ale też zauważyliśmy, że taki mankament, który może być też problematyczny, że jak widzicie, tu jest biała kropeczka i tu jest biała kropeczka i teraz się zastanawiamy, czy potencjalnie jak robili jakieś wymiany albo jakąś pracę robili z tym wałem poprzednio, czy go faktycznie dobrze złożyli. Bo zawsze powinno się to składać z linii z tego faktu, że wał jest wyważony i ma, zawsze założycie ciężarki, o tak jak tutaj macie i z drugiej strony też, także zawsze powinno się składać go w tej samej pozycji i teraz się zastanawiamy, czy faktycznie jest dobrze złożony. O, tak właśnie wygląda nasza podpora. Jak widzicie, nieciekawie. Jakaś taka poobijana, troszeczkę skruszała, powyginana. Trzeba ją wymienić. Naszą starą podporę, jak widzicie, rozeszła się z tą gumą jak no w trakcie zdejmowania także. No ale jest, guma wyparciała, stara. Trzeba wymienić. Tu mamy nówkę sztukę. Bierzemy się za montaż. Nową podporę wału będziemy wbijać przez stare łożysko. Bierzemy rurę. No dobrze. Chcemy troszeczkę podejść do tego inaczej, bo jak mówiliśmy na początku, zobaczyliśmy kropka w kropkę, które nie były równo założone przedtem. Potencjalnie może ten nasz cały problem powstaje z tego faktu, że to nie było dobrze złożone. Także teraz już wymieniliśmy tutaj podporę z łożyskiem i zadecydowaliśmy, żeby no, założyć ten wał w tą kropkę i w tą kropkę, które oczywiście nie są naszymi znakami,
To są znaki, które już tutaj były, ale potencjalnie myślimy, że może to jest właśnie przyczyna naszego problemu. Także założymy teraz wał, pójdziemy na szybką przejażdżkę, zobaczymy co i jak i wtedy będziemy wiedzieli, czy daje to efekt, czy nie. No to dobra, bierzemy się do roboty i składamy. Every time I go to sleep, you're lying next to me. 'Cause we Odpalamy! Nie czuję wibracji pod tyłkiem. Miłosz? Ja nie słyszę siebie. Chyba jest naprawione. Czujesz coś na kierownicy albo coś? Bo siedząc teraz z tyłu nie czuję nic. Mówię, że słyszę jak wydech drży tylko. Tak poza tym nie słychać żadnej wibracji. Nie czuję. Ale na to wygląda, że jest gitara. Dobra, no to jedziemy z powrotem na garaż i idziemy to złożyć. Dobra, jedziemy się przejechać. Zobaczycie jak to będzie działać. Czy będzie drżeć. Chcemy sprawdzić, czy nasza praca się opłacała. Mam nadzieję, że tak. Trochę pracy przy tym było. Ale jak będzie efekt, to będzie i banan. Mamy dwójeczkę, mamy 3,5 tysiąca. No i co? Może zamknę okno, bo trochę wieje nam tutaj. Ale powiedzmy tak, mamy 3000. Auto nie drży tak jak przedtem to było. Jedzie się w miarę ok. Jest no problem z geometrią, trzeba to auto na geometrię wziąć, ale to, no to jednak nie patrzymy. Ale jak na ten moment wydaje mi się, że auto nie drży i nasze prace są zakończone sukcesem. Dziękujemy wszystkim za uwagę, dziękujemy za Wasze wsparcie, za komentarze, za lajki. Zapraszamy na naszą stronę Facebooka. Jak zawsze poniżej będzie link do naszego fanpage'u. Możecie teraz znaleźć na Instagramie. Tam też mam już założone, także możecie dostać ekskluzywne zdjęcia, jak coś się dzieje, a jak się przygotowujemy do następnego odcinka. W następnym odcinku zajmiemy się Wydaje mi się, że pokrywa zaworów. Zrobimy pokrywę zaworów, która tam nam cieknie. Nie wiem. Przegub przedni. Zajmiemy się przegubem, tą gumą przegubu. No, musimy pozajmować zaciski i żeby zacząć je przygotowywać też do renowacji, bo ten aktualnie wyglądają okropnie. No to do zobaczenia w przyszłym odcinku.